faide ke sing naina layan tini sino crab method bai bono crab method hono iko sini oro nugui tongna norok oro hongke khangrai dajak glass o ar pore hingke yango tongo BJP ar pore yango tongo Tipra ar pore yango tongo CPIM ar pore yango tongo Congress kani kesaro ke middle o ke khangrai o khangrai ni no sing tabu phiyogui rekhe bo dol no kwplai khaina mo song 2023 ni naileyano bo to mokol bo nugya bo kono party bo siniya mokol phan nokha ba lekha pora phan ganang kase bo oro CPM no pari ni oro Congress no pari oro BJP no pari nain thanani oro Tipra no pari nain thanani kende bo mokol nugya bini sengo crab method bai naileyano o 2023 ni sabono bo kwplai khaina mo jong ba sabo faida to faida sing nailai phiyogri sidi baba abono terek saka phiyogdi tabo kutulia kho iko tabo buaro no kho biang thano naigena iko terek biang abugui tong naidi biang abugui tong naidi biang abugui tong naidi iko Tipra Motha bo thangka Tipra Motha ni kinar tui side jotono no hambai